Oke teman-teman, kita sodrek lagi mobil-mobil dump truck yang di jalur datar ya, Gunung Marjan. Ini ada truk Hino warna merah ya bosku, warna merah nih. SM apa nih? SMB. Oke bosku, dan ini dia ada truk RBP Elpano warna putih bos. Biasanya suka ada teloletnya, mungkin ini enggak nih bos. Yang ini yang warna hijau. Doa apa? Wih, mantap mantap. Doa apa? Nah itu dia, ada teloletnya, basurinya bosku. Oke bosku, itu ada basurinya warna hijau. Gak tahu kalau yang putih. Aduh. RBP bergerak bos. Pada turun nih bos, turun gunung. Ini kita kedatangan mobil dump truck yang kecilnya nih, Hino 300. Menahan dulu ya bos, berhenti dulu. Kalau berdekatan takut juga sih bos. Mudah-mudahan selamat, sehat selalu, dan banyak rezekinya ya buat para driver dan kondekturnya. Ini dia bos, ini mah mobilnya kecil weh, santuy ya mah, santuy. Aku sibuk kerja, muat batu split ya bosku. Keadaan sekitar ya bosku, mendung dari tadi, mendung banget bosku. Oke teman-teman, sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.